I'm going to tell you the story how, exactly. Uh, I was getting married before Pesach, but we were engaged for a very long time because my chosen had to go to the army because the Rebbe wanted he should leave the country legally, and we didn't know when he'll be accepted in the army for one month just, so we couldn't upstall the chassan. But I went and I made a gown, went to make a gown, and those days nobody made tzniusdike gowns, and it was very hard to get a gown. But a friend of mine, her father was in the garment district, and he had a friend that made gowns, and he ordered a special lechatchila made tzniusdik for his daughter. And my, she was my friend, so she took me along, and they made two gowns. They asked me, what color do you want? They said, there's ivory, there's white, there's eggshell. I said, no, pure white. I want pure white. I think it's beautiful, pure white. I think eggshell looks dirty, pure white. And I ordered the gown in a factory. And then man hat gestellt Chasana for, uh, it was uh, Dalet Nissen. And in the winter, maybe 2 months before this was, maybe 2 months before the wedding, I had the flu one Friday night, and I'm laying in bed. What year was it? תשכ"ג we got married, and this was probably like uh, maybe uh, חודש פאר Purim, I don't know exactly. I had the flu. I'm laying in bed. I'm not sitting by the Shabbos table, but I hear my father said, Esther קען נישט טראגן א ווייסע קליידל צו דער חתונה. So I said, what? I can't wear a white gown? I ordered a beautiful white gown. And I was not by the table because I had fever. But I went out of bed and I was crawling like, like a cat on the floor because I couldn't walk. And I said, טאטי, וואס רעדסטו? So he said, ניין, רעד נישט וועגן דיר. גיי צוריק אין בעט. I said, but I heard you say something. He said, no, no, not about you. It's not about you. He didn't want to aggravate me when I was sick. On Sunday, he tells me he got a call from the Rebbitzin that the Rebbitzin wants to speak to us about the מנהגים of the Chasana. And one of it was that you can't wear a white gown, it has to be a color. I said, I never heard of such a thing, but if the Rebbe says, the Rebbitzin says, he says, yes, she made an appointment, we should come Tuesday night. So my mother, my father, and I, we go Tuesday night. And the Rebbitzin says like this, מײַן פאטער האט געזאגט, אז א ווייסע קליידל איז מיט פאר א כלה איז מנהג הגוי. So that's the first thing she said. Can't be white. Then she says, מײַן פאטער האט געזאגט, אז א כלה וואס גייט א קרוין, very often it was the style to wear a קרוין, כתר, and דאס איז מנהג הגוי. Then the third thing she said is the after uh, after קאפ פלעגט מען טראגן a material called tulle. Tulle is a, a French word for such a material וואס מאכט אזא שיינע headpiece. So קליינע לעכעלעך. It's called tulle. T-U-E-L-L-E. French word. And דאס איז מנהג הגוי. So I looked at her, I said, oh, so what then? She says, I'll tell you. איך וועל איך וועל דיר זאגן, איך וועל דיר זאגן. Then she goes on and she says that uh, the, the אונטערפירער זאל זיין די מאמע און די טאטע of the חתן און די מאמע און די טאטע פון דער כלה. So I looked so shocked. And then she said to me, איך קען נאך פילן, ווי מײַן פאטער פירט מיר צו דער חופה. איך קען נאך פילן זיינע הענט, because he held me so tight, because איך בין געווען זייער שטארק פארדעקט און האט מורא געהאט, איך וועל פאלן, דארף זייער ווייט גיין, האט ער מיר געהאלטן אזוי שטארק, אז איך קען נאך יעצט פילן זיין האנט. I remember being so shocked because I never saw such a thing about a טאטע, but I, never, I didn't say a word. And then the Rebbitzin said that uh, it's a very big זכות, and uh, I said, okay, and I, איך האב קיין ווארט נישט געפרעגט מער. We went out of her house, and my father says, איך וועל פרעגן ביים רבי'ן, if it's שייך to us. Maybe she wants it, but the Rebbe וועט זאגן, מען זאל נישט מאכן א אונטערשיד from other people. ער וועט פרעגן ביים רבי'ן. He asked the Rebbe, and the Rebbe said, וואס זי זאגט, זאל מען טון. Okay. אויף מארגן, די רעביצין calls back that she forgot to show me the pictures from her חתונה, she wants to show me what she wore the כלה קלייד, I should come to her house. So I came alone. And I was very nervous. I'm in the Rebbe's house alone without my parents. I'm just 18 years old. And she had an album, and she told me that she had three separate gowns. איינער האט זי געטראגן צו די חופה, די צווייטע צו אזא קבלת פנים, א צווייטע קבלת פנים, און די דריטע פאר די סעודת החתונה. So she opened up the album, and the album was in black and white, and she showed me the first picture, and she says, "This is light blue lace." And I was shocked, light blue, I never heard a כלה should go a color. Then, it's okay, you come in. This is Rabbi Weinfeld, Lucy's brother. האלא. My daughter from מען גרייט זיך צו די חתונה. From Luxembourg. Then she turned the page and she showed me צווייטע קליידל, and it was silver lace. And I was shocked because I knew mothers of the bride wore silver lace, but not a כלה. And then she showed me a third one. She didn't say which she wore when. She just showed me the pictures. דאס איז beige. דו ווייסט וואס איז beige? As if to say, beige איז נישט ווייס. נישט. I said, "Yeah." Then she looks at me, she says, איך האלט, אז פאר דיר וועט זיין זייער שיין ice pink. I never heard of such a color. Ice pink מיינט א זייער העלע pink, light pink. I said, "Okay, אבער איך ווייס נישט, איך האב שוין באשטעלט א ווייסע קליידל." "Ah, don't worry, וואו האסטו באשטעלט?" I said, "A factory." I'm sure זיי נישט פארטיג, ווייל זיי ווארטן ביז די לעצטע מינוט. If you'll call them up, you'll see, אז זיי זיכער האבן די אלע colors, ווייל זיי מאכן פאר bridesmaids, די וואס זענען מלווה די כלות אין אנדערע קרייזן. And I'm sure they have ice pink. It'll look beautiful for you. And I said, "What should I wear on my head?" So she told me, זי וועט מיר עפעס מאכן, איך זאל קריגן די שטאף. I should get the same material as the קליידל, the same pink for the קליידל, and in a shape like an egg, like an oval shape. And the front was going to have lace, תחרה. I should get the same color lace, and we're going to put the lace around this thing, און זי וועט מאכן אזא קליינע loops צו האלטן א headband. די רעבעצין אליין וועט מאכן? Yeah, she'll take care of it. זי האט געמאכט, זי געשיקט זיי, but she'll take care. איך זאל איר ברענגען די שטאף און די lace. ס'ברענט נישט אויף צייט, אבער whatever it is. I remember I was very, very shocked, but I had a lot of דרך ארץ for her. I walked out, and that was it. Anyway, אלע הכנות צו די חתונה געווען, ברוך השם, די קליידל, זי האט מיר געמאכט די headpiece, זייער שיינע headpiece. Then בין איך איינמאל ביים טאטן אין שטוב. די רעבעצין רעדט: "נו, וואס הערט זיך מיט אלע הכנות צו די חתונה?" So, וועלכע טאטנס שטוב? צו מיין טאטנס שטוב. זי האט גערעדט אויפן טעלעפאן. אויפן טעלעפאן, או. זיי פלעגן אלע טאג. און איך בין פונקט געווען, און דער טאטע מיר געלאזט זיין. און די רעבעצין זאגט, געדענקט רבי גורארי, אז דער חתן דארף באדעקן די כלה אויף איר אייגענע האר, נישט anything in between. האט ער געזאגט עפעס, oh, ער האט געמיינט the headpiece, okay, מיט דער חתן וועט באדעקן אויף די האר. She didn't say why, she didn't say anything. So, my father made up with me that א האלבע שעה פאר דער באדעקן, ער וועט מיר קומען זאגן, מען גייט מיר באלד באדעקן, זאל איך אראפנעמען די headpiece that the רעבעצין made, אז די האר זאל זיין אפגעדעקט, און דער חתן וועט באדעקן. אזוי האבן מיר פארשטאנען. Anyway, ברוך השם, ס'איז אלעס דורכגעגאנגען, גוט, די חתונה מיט אלעס, ברוך השם. מיין טאכטער האט חתונה, די עלטסטע, סלאנים. און די רעבעצין רעדט מיט מיין טאטע, אויב ער געדענקט אלע מנהגים, וואס איז זייער וויכטיג, אלע מנהגים צו היטן. און יא, זאגט ער, ווייס אלעס, זי האט אויך א pink gown, אזוי ווי איך בין געגאנגען א pink gown. און then עפעס זאגט די רעבעצין, אבער געדענקט רבי גורארי, אז די ערשטע זאך, וואס גייט אויף די כלה'ס קאפ, די נאכט פון די חופה, איז די דעקטוך. זאגט ער, אבער איך האב געמיינט די headpiece, און then מען נעמט אראפ די headpiece פאר די באדעקן. זאגט זי, ניין, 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 די headpiece איז פאר נאך די חופה. פאר די חופה. קיין זאך גייט נישט אויף די כלה'ס קאפ די נאכט פון די חופה פאר די דעקטער. אפילו נישט קיין pin. אזוי האט זי געזאגט, די ערשטע זאך וואס גייט אויף איר קאפ איז די דעקטער. האט די טאטע געזאגט, okay, מיר האבן נישט פארשטאנען פאר 20 יאר צוריק, okay, מיר וועט. און איך האב געטראכט צו זיך, אוי, ווי אזוי קען איך מיין טאכטער זיצן מיט א pink dress, nobody גייט pink, אלע גייען ווייס אדער off white, און nothing אויפן קאפ, איך פיל אזוי שלעכט פאר איר, בין איך עפעס ארויסגעלאפן, איך האב דאך דעמאלס געוואוינט דארטן, איך האב געוואוינט דארט, איך בין געווען ביים טאטן, און איך בין געווען אויפגערעגט אז ס'איז זייער שווער פאר מיין טאכטער אזא זאך, און מיין טאטע האט געזען איך בין אויפגערעגט האט ער גערופן צו די רעבעצן, און I don't know וואס ער האט איר געזאגט, מיטאמאל די רעבעצין רופט ביי מיר, זי וויל רעדן מיט רבקה, מיין טאכטער. די כלה. די טאכטער. די כלה. די כלה. און רבקה האט נאכנישט געהערט אז ס'איז פאראן א פראבלעם. און די רעבעצין זאגט, איך הער אז ס'איז דיר שווער צו מקיים זיין די מנהגים. זאגט זי, איך האב, זי האט נישט געוואוסט וואס צו זאגן, זי ווייסט נישט וואס די רעבעצין האט געהערט. האט די רעבעצין איר געזאגט, זאלסט וויסן ס'איז א גרויסע זכות האלטן די מנהגים, במילא איז עס א זכות פאר דיר, און בכלל ס'איז זייער מאדערן צו זיין אנדערש, וועסטו זיין אנדערש like a little joke. האט זי גלייך געזאגט, רעבעצין no problem, וואס די רעבעצין זאגט וויל איך. That's when we corrected אז קיין זאך טאר נישט זיין. אבער ס'איז כולל אפילו א pin צו האלטן די האר? מיין טאטע האט נישט געלאזט גארנישט, אנדערע לייגן א pin, I don't know, אבער now איך וויל נאר מוסיף זיין עפעס, that מיין טאטע איז געווען ביי די חתונה פון די רבי, איז נישט נאר געווען ביי די רבי, ביי די רבי, ער איז געווען ביי אלע דריי טעכטער פון די פריערדיגע רבי, און ער ווייס ווי אזוי געווען די מנהגים, ער ווייס ווער געווען אונטערפירער, און ער ווייס וואס איז געווען, אבער ס'פאראן, ס'איז געווען א איד אלטהויז דעמאלטס אין ווארשע, פנחס אלטהויז. ר' פיניע אלטהויז זיין טאטע. און ער האט געשריבן אז ער האט זייער שווער געקענט זעהן וואס טוט זיך ביי די חופה, אבער האט געזעהן אז די צוויי מענער האבן געפירט די רבי, און דען איז געקומען די רעבעצין, געפירט די כלה, עפעס האט ער געשריבן דארט, אבער ס'איז נישט אזוי געווען, ער האט אליין געשריבן ער קען נישט קענען זעהן ווייל ס'איז געווען אזויפיל מענטשן, און מיין טאטע איז געווען און האט געזעהן בפירוש ווי די פריערדיגע רבי און די רעבעצין פירן די כלה, און דער רעבעצין די חיה מושקא די שוועסטער פון רבי רש"ב מיט איר מאן הארנשטיין, זיי האבן געפירט דעם רעבן. Anyway, מיין טאטע איז געווען זיכער און ער האט געזעהן ביי אלע חתונות איז געווען אזוי מאמע טאטע מאמע. ווען מיר האבן געדארפט ווען מיין ברודער איטשע מאיר האט חתונה געהאט איז זיין שוויגער לאה שלום איז געווען זייער אויפגערעגט ווייל זי האט געטראכט עס איז זייער מאדנע וואס דארפן מיר זיין אנדערש. ווער האט חתונה געהאט? איטשע מאיר. יא. איז זי געווען אויף יחידות ביים רעבן, זי האט געזאגט צום רעבן אז עס שטייט דאך אין די ספר מנהגים אז צוויי טאטעס פירן, האט דער רבי געזאגט אז דאס איז גענומען פון א נישט קיין ריכטיגע הנחה וואס מען האט, דער רבי האט גערעדט וועגן זיין חתונה 25 יאר נאך זיין חתונה, ס'איז געווען שבת און מענטשן האבן נישט ריכטיג געהערט, און ער האט געזאגט ווער ס'איז געווען די פיר אונטער פיר something, האט דער רבי געזאגט ס'איז געווען א טעות אין די הנחה, אבער בפירוש אז ס'איז געווען די אונטערפיר, האט זי געזאגט ווי האט זי דיר אייך געקענט האלטן ביים האנט אז זי איז נאר אפילו נישט אייער מומע, זי איז אייער כלה'ס מומע, זאגט ער שטייט אין ערגעץ נישט מ'דארף האלטן ביי די האנט, מ'דארף באגלייטן. ווער האט געהאלטן? זי האט געפרעגט די אלטהיימער how could it be אז די אונטערפירער ביי די רבי איז געווען רעבעצין חיה מושקא די רבי רש"ב'ס שוועסטער, אז זי איז א מומע צו די רעבעצין אפילו נישט א מומע צו אים, ווי אזוי האט זי אים געקענט אונטערהאלטן? האט די רבי געגעבן מען דארף נישט האלטן, ווער זאגט שושבינים מיינט צו באגלייטן, און ער האט געזאגט אז משה רבינו איז געווען די שושבינים פון בני ישראל, ער האט זי נישט אונטערגעהאלטן פאר די הענט, ער האט באגלייט. איז זי געווארן שטיל. דער רבי האט איר געזאגט בפירוש אז זיי האבן עס געשריבן פון א נישט ריכטיגע הנחה, און וואס קען ער טון? אזוי האט ער געזאגט. אבער איך פארשטיי נישט, וואס איז דער פראבלעם אז א טאטע און א מאמע פון א חתן האלטן דעם חתן, און א טאטע און א מאמע פון א כלה האלטן די כלה? האט זי געוואלט זאגן. אה, דארט איז געווען א מומע. דאס געווען א מומע. So האט זי געוואלט זאגן אז מיר מאכן אויף א מעשה יעצט, א נייע מעשה. זי האט געוואלט זאגן אז שטייט נישט אזוי אין ערגעץ, I don't know, עפעס האט זי געוואלט, און דער רבי האט איר פארשוויגן. So that's part of the story. כ'האב געהאט א מחותן וואס איז געקומען זיך מיט מיר אקשר'ן אז דער רבי האט קיינמאל נישט געהייסען אנדערע מענטשן, פון וואנען זאלן מיר גלייבן? I said, איך זאג נישט איר זאלט מיר גלייבן, איך זאג אייך נאר די אמת, די אמת איז וואס דער רבי האט געזאגט אז מיר זאלן פאלגן די רעבעצין, די רעבעצין האט געזאגט בפירוש מיר זאלן אזוי טון, די רבי האט געוואלט זען יעדע ווידיאו פון יעדע חתונה, איך האב חתונה געמאכט פיר טעכטער אין איר לעבן, אויסער מיין חתונה, זי האט געדארפט נאכקוקן יעדע זאך אויב האב איך ריכטיג געטון. I said that's all I can tell you, I קענט טעל יו פארוואס די רבי האט נישט גערעדט מיט אנדערע, I קענט טעל יו פארוואס די רבי האט נישט געהייסן אנדערע, איך קען נישט, איך ווייס נישט פארוואס די רעבעצין האט מיר עס געקלערט, איך האלט אז זי האט געוואלט ממשיך זיין די מנהגים, און זי האט פארשטאנען מיין טאטע וועט מסכים זיין צו דעם. I said that's די איינציגע זאך וואס איך קען פארשטיין, און איך ווייס נאך אנדערש אז ביי צוויי טעכטער האב איך געהאט material pink, ביי די דריטע האב איך נישט געקענט געפונען קיין pink, און ס'איז נישט געווען די זעלבע מאס, מ'האט נישט געקענט טראגן איינע, איינע איז געווען זייער הויך און זייער קליין, מ'האט נישט געקענט, האב איך געזוכט beige, און מיין און כ'האב גענומען samples, און מיין טאטע געלאפן דריי מאל צו די רעבעצין אין שטוב אויב די beige איז beige גענוג. און אויף אנדערע האט זי געזאגט נאך נישט גענוג, אויף אנדערע האט זי ביז זי האט מסכים געווען, איז דריי מאל געלאפען צו איר מיט די שטיקלעך עד כדי כך אז מען זאל טון וואס זי וויל. That's all I can tell you, that's the story. Any other עניינים? דאס איז דאס. א גרויסן דאנק. I can only tell you one other thing פון ר'. מיר זענען אריין אויף יחידות א וואך פאר די חתונה, מיינע עלטערן מיט מיר, און דער רבי האט געזאגט צו מיין טאטע, איר האט אזויפיל גערעדט מיט אייער טאכטער וועגן די מנהגים, וואס האט איר מיט איר גערעדט וועגן יראת שמים? און איך האב געפילט אז דער רבי פילט איך בין נישט גענוג ירא שמים, I was so like almost insulted, האט דער רבי געזאגט על כל פנים פון יעצט אן ביז די חתונה זאל זי זיך נישט פארנעמען מיט קיין דבר גשמי נאר מיט רוחניות. און איך האב געהאט אזויפיל זאכן נאך צו איינצוקויפן צו מאכן, קיין דבר גשמי. האב איך געהאט אסאך מענטשן וואס האבן מיר געהאלפן, ווייל אזוי האט דער רבי געזאגט, מיין טאטע האט מיר געגעבן ספרים וואס צו לערנען, איך קען נישט געדענקען יעצט וואס, געזעסן און געלערנט און געלערנט א גאנצן טאג. מיט די כלה? איך אליין, דער טאטע האט מיר געהאלפן אדער אליין געלערנט. אדער דער רבי האט געזאגט איר זאלט. ער האט געזאגט נאר רוחניות. איז וואס. פאר אייך? יא. So what's רוחניות? האט דער טאטע מיר געגעבן פארשידענע זאכן צו לערנען. ביי אייער חתונה? מיין טאטע, יא. That's the story. יישר כח, איר זאלט פירן אלע אייניקלעך צו די חופה אם ירצה השם געזונטערהייט און אור אייניקלעך אמן. מיט אייער משפחה, אמן. אלע קינדער און אייניקלעך און מענטשן מיט אור אייניקלעך אין די ריכטיגע צייט. אמן אמן, א דאנק. בשמחה וטוב לבב. אמן אמן.